представляется заслуженная артистка Республики Татарстан Альфиня Ахмеджан. Под ваши бурные аплодисменты встречаем! Сәлеметсіз қадірлі достар, сізді мен қолпан көлігілін тәбірі кетем. Сізге барымызға да оңышылар, қарғақты адашылар мотор-мотор болып, біздің шығышыларымызды құрамға келсеңіз еді. Рахмет. Бір кінәсіз әйтіп өзің. Бұл жерінің бүген бірінші тауқыр мен башқарамын. Нұрия Измайлова сөздеріне, хәм кейін бізге таныш болған Татарстанның хәм Рәсейнің ватқазанған артисті Нәйлі Қатеғованың кейіне жазылған жер «Қайыныма» деп атала. Рахмет, тыңдаңыз.